안녕하세요, 여러분. 여기서 다 저 아신다고 하니까 제가 자기소개는 안 할게요. Herkese tekrardan merhaba. Hepiniz beni tanıdığınız için kendimi tanıtmayacağım. 제가 자기소개까지 하면은 시간이 또 이렇게 걸리니까 제가 자기소개는 안 하고 바로 얘기를 할게요. Kendimi tanıtsam yine uzun süreceği için tanıtmayacağım diyor. 음, 여기 보니까 독일에 사시는 분들도 들어오시고, 뭐 네덜란드도 들어오시고, 터키에 계신 분도 들어오신 것 같은데요. Burada hem Türkler hem de Hollanda'da yaşayan hem de Almanya'da yaşayanlar var. 네, 사실은 그 독일이나 네덜란드에 사시는 분들은 그 월급이 조금 더 높죠. Gösteri veririm. 월급이 조금 더 높죠, 터키보다. Tabii ki Almanya'da veya böyle Hollanda'da yaşayanlar hani ekonomik durumları Türkiye'den daha iyi. 네. 근데 우리가 이제 그 왜 애터미를 해야 되는지에 대해서 제가 이유를 말씀드릴게요. Neden hepimizin atomi yapması gerektiğine dair sebepleri açıklayacağım. 네, 저도 사실은 굉장히 그 한국에서 괜찮은 직장에 다니고 있었고 괜찮은 돈을 받으면서 생활을 했단 말이에요. Ben de Kore'de gerçekten iyi bir şirkette çalışıp iyi bir yani ücret alıyordum. 근데 제가 왜 애터미 사업을 결심했냐면은 저는 알았어요. 회사 다녀서는 절대로 부자가 될 수 없다는 거를. Ama neden bunun yanı sıra atomiye karar verdiğimi yani sorarsanız da ben gerçekten anlamıştım. Bir şirkette çalışarak asla zengin olamazsınız. 그렇잖아요. 사실은 그 잘 사는 게 모든 사람들의 꿈이잖아요. Herkesin iyi yaşamak hayalidir. 그렇지 않나요? 저는 항상 그 잘 살고 싶다는 그 욕심이 있었거든요. Herkeste de ben iyi yaşamalıyım diye bir hırs vardır. 근데 제가 만약에 자식을 한 명, 두 명 낳았는데 제가 만약에 뭔가를 막 해주고 싶은데 못 해주면 얼마나 그게 마음이 아프겠어요. Çocuklarınız birer ikişer olduğunda onların bir şey istediğinde yapamadığınızda da nasıl hissedeceğinizi düşünün. 그래서 저는 항상 그 아기를 가지면은 그런 마음이 들면은 어떨까라는 생각을 되게 많이 했었거든요. O yüzden ben de eğer bir gün çocuğum olur ve böyle hissedersem diye çok düşündüm. 네, 그래서 저는 사실은 그래서 뭔가 할 수 있는 게 없을까라는 생각으로 항상 찾았었어요. O yüzden bunu çözmek için bir şey illaki bir şey vardır. Bu sorun illaki bir şeyle çözülür diye çok araştırdım. 제가 이제 그 벤츠라는 회사를 다녀가지고 아무래도 많은 그 벤츠 다니는 사람들을 알았어요. Bu yüzden ben Mercedes firmasında çalışırken de Mercedes alan çok fazla kişiyi tanıdım. 그래서 그 슈투트가르트에 있는 분들을 제가 많이 알아요. Bu yüzden Stuttgart'ta olan çok fazla insan tanıyorum. 그렇잖아요. 슈투트가르트에 그 벤츠 본사 그 공장 있잖아요. 큰 거, 본사. Siz de biliyorsunuzdur Stuttgart'ta Mercedes-Benz'in firması varmış herhalde. 예, 그래서 제가 많이 아는데 그분들 그 꿈이 뭐냐면은 나중에 은퇴해가지고 다른 나라 그 태국이나 이렇게 좀 저렴한 나라 가가지고 그 사시는 게 꿈이라고 하더라고요. Orada çalışan kişilerin çoğunun hayali ne biliyor musunuz? Oradan emekli olduktan sonra çok daha ucuz bir ülkeye gidip orada iyi şartlarda yaşamak. 왜냐면은 이제 그 독일에서 살기에는 돈이 너무 이제 물가가 비싸니까 저렴한 나라에서 본인들이 나라에서 받고 있던 연금을 받으면서 뭐 태국이나 뭐 동남아시아, 인도네시아나 이런 데 가가지고 사시는 게 꿈이라고 하시더라고요. Çünkü Almanya onlara göre pahalı olduğundan dolayı iş bittikten sonra alacakları tazminatı düşürüp böyle daha ucuz olan bir ülke Endonezya'dır, Tayvan'dır. Bu ülkelerde böyle rahat yaşamak istediklerini sürekli söylüyorlardı. 실제로 지금 그 태국이나 이런 데서 제가 아시는 그 독일에서 은퇴하시고 이제 거기 사시는 분들이 되게 많아요. O yüzden Tayvan'da da aynı şekilde Almanya'dan emekli olmuş, orada yaşayan çok fazla kişi tanıyorum. 근데 그분들이 항상 하는 얘기가 뭐냐면은 돈이 부족하대요. Ama o kişilerin sürekli söylediği şeylerden biri de paranın eksik olduğu. 근데 이제 그 아무래도 그분들도 일 다니실 때는 되게 좋았죠. 막 일도 빨리 끝나고 여유도 되게 많고 sa실 그렇잖아요. 독일이나 유럽에 있는 회사들이 특징이 다 그렇잖아요. 좋은 회사들은 시간이 굉장히 많잖아요. Normalde böyle Almanya veya diğer Avrupa ülkelerindeki gibi aslında oradaki iyi şirketlerin özellikleri böyle hani çok fazla çalışırken çok fazla zamanınız olabiliyor. 근데 Esnek zaman. 중요한 거는 돈이 많이 되지가 않는다는 거죠, 사실은. Ama burada önemli olan şey parayı da çok fazla vermemeleri. 네, 그래서 사실은 저도 회사를 다니면서 그런 게 항상 문제였던 것 같아요. 어떻게 하면 돈을 벌 수 있을까? O yüzden ben de o şirkette çalışırken bile düşündüğüm en büyük sorun daha fazla parayı nasıl kazanabilirim diye.
그리고 제가 사실은 회사 다닐 때 어떤 분이 이제 그 같이 다니시던 분 중에 한 분이 갑자기 교통사고를 당하셔가지고 그분 가족들이 같이 이렇게 차를 타고 가다가 그분이 교통사고가 났어요. Ben şirkette çalışırken beraber çalıştığımız takım arkadaşlarımdan biri ailesiyle hep beraber seyahat ederken bir trafik kazası geçirdi. 네, 근데 그분이 잘 이렇게 교통사고가 잘못 나가지고 이제 크게 다치셨어요. Bu yüzden aslında trafik kazası çok ciddi olduğundan dolayı da çok büyük hasarlar aldı. 근데 그분이 사실은 회사에서 되게 일도 잘하고 되게 일도 열심히 하고 잘하시는 분이었거든요. Bu kişi şirkette gerçekten çok iyi çalışan, yaptığı işi çok iyi yapan biriydi. 그래서 회사에서 이 사람이 병원에서 치료를 받는 동안 기다려줬어요. Bu yüzden şirkette o kişi hastanede tedavi olduğu süre boyunca o kişiyi bekledi. 근데 이게 아무리 치료를 받아도 이게 상태가 점점 더 좋아지는커녕 안 좋아지니까 회사에서 어쩔 수 없다. 이 사람 이제 일을 못하겠다 해서 잘랐어요. Ama hastanede olup sürekli tedavi görmesine rağmen herhangi bir iyileşme olmayıp tam aksine durumu daha kötüleşince şirket bu adam artık iş yapamaz deyip onu kovdu. 그래서 그분 그걸 예상했을까요? 본인이 그렇게 교통사고가 나가지고 일을 못할 거라고? Sizce o kişi bunu tahmin etmiş midir? Bu kadar iyi çalışırken bir anda trafik kazası geçirip iş yapamayacağını. 그분 당연히 그 예상 못했겠죠. 그래서 그분 와이프가 지금도 일을 하고 있어요. Tabii ki o kişi bunu hiç hayatı boyunca hiç düşünmedi ve şu an karısı sürekli olarak çalışıyor. 네, 그래서 저희가 애터미를 해야 되는 이유는요, 딱 한 가지예요. 우리가 불안한 미래를 우리가 예측할 수 없기 때문에 우리가 뭔가를 대비를 해야 되는데 그 수단이 바로 애터미라는 거예요. Bu yüzden atomiyi yapma sebebimizden biri bu. Bizim hiçbir zaman bilemeyeceğimiz geleceğe karşı önlem kazanmak için, önlemli olmak için aslında yapacağız. 만약에 애터미가 아니라 다른 더 좋은 그런 수단이 있으면 그걸 하시면 돼요. Bu sadece atomi değil, başka bir seçenek de bulursanız, başka bir önlem yolu onu da yapabilirsiniz. 근데 뭔가 딱히 내가 해야 될 게 없으면은 애터미를 하시는 게 나아요. Ama yapabilecek başka bir şey bulamıyorsanız atomiyi yapmak çok daha iyi. 그렇잖아요. 이게 뭐 이걸 한다고 해가지고 뭐 내가 뭐 사업 비용을 내고 그런 게 아니잖아요. Çünkü siz bu işi yaptığınızda herhangi bir iş masrafı gitmiyor. Yani yatırım yapmanız gerekmiyor. 근데 여러분이 정확히 아셔야 되는 게 이 사업은요, 여러분이 당장 한다고 해가지고 돈이 되는 게 절대 아니죠. Ama burada bilmeniz gereken şey de bu işe başlar başlamaz bunu yapmak istediğinizde hemen para gelmemesi. 이거를 정확히 알고 계셔야 돼요. İlk olarak bunu kesinlikle bilmelisiniz. 이걸 사업을 바로 한다고 해가지고 돈이 되는 사업이 절대 아니잖아요. Bu hemen böyle çalıştığınız gün karşılığını alacağınız bir iş değil. 근데 어떤 분들은 이걸 하면은 바로 큰 돈이 된다고 이렇게 얘기를 하시는 분들이 있는데 절대 그게 아니잖아요. Bazıları tabii ki ikna etmek için bunu yaparsanız hemen para kazanırsınız diyor ama hayatta böyle değil. 그걸 정확히 알고 이 사업을 하셔야지 여러분들이 회사 다니는 거랑 다른 그 구조를 이해하시고 열심히 하실 수 있어요. İlk olarak bunu bilerek başlamalısınız ki normal bir şirketten daha farklı bir oluşum olduğunu anlayabilirsiniz ve buna göre davranabilirsiniz. 이거는 내 미래와 내 자식과 그러니까 내 모든 미래를 대비할 수 있는 그런 수단이에요. Bu aslında benim geleceğimin ve çocuklarımın geleceğini güven altına alabileceğim bir gelir aslında. 내가 열심히 내 멤버십을 모아가지고 나 같은 파트너를 만드는 사업이잖아요. Bu benim gibi sıkı çalışarak benim gibi kişileri ve partnerleri oluşturduğum bir iş. 그래서 내가 회사를 다니지 않더라도 이 나의 멤버십에 의해서 끊임없이 돈이 만들어지는 그런 구조를 만드는 거예요. Yani ben bu işte çalışmasam bile benim oluşturduğum ekip sayesinde sürekli olarak kazanabileceğim bir oluşum. 처음부터 이 애터미 제품을 쓰는 멤버십을 만든다는 게 당연히 어렵겠죠. Tabii ki ilk baştan itibaren atom ürünlerini kullanılan tüketici grubu oluşturmanız zor. 그러니까 그 멤버십을 만들기까지 시간이 걸리는 거예요. Tabii ki bu tüketici grubunu oluşturmak için de biraz zaman alıyor oluşturmak. 그러니까 그 시간이 걸릴 때까지 돈이 안 되는 거예요. Yani bu aslında bu zamana kadar para kazanıyorsunuz. 근데 그 기간이 그 돈이 되는 기간이요. 그렇게 크게 오래 걸리지 않아요. Ama bu paranın gelmesi için olan zaman da çok uzun sürmüyor. 저도 그 30만 포인트 처음에 만들기까지 정말 한 2달 걸렸어요. Yani aynı şekilde 300.000 PV, 300.000 PV eşleşmem 2 ay sürmüştü.
그건 다 똑같아요. 애터미 하신 분들은 지금 임페리얼 마스터도 다 똑같아요. Atomi yapan herkes için bu aynı şekilde geçerli. Şu an imperial olan bir kişi de aynıydı. 그 사람들이라고 뭐 처음부터 하루에 한 번씩 맞았겠어요? 절대 아니에요. Kişiler sizce her gün başlar başlamaz her gün böyle eşleşme mi aldılar? Kesinlikle değil. 네, 그런 식으로 처음에는 오래 걸리지만 그 주기가 점점 짧아진다는 거예요. Tabii ki ilk başta uzun sürüyor ama daha sonra bu aralık yavaş yavaş kısalıyor. 두 달에서 한 달, 한 달에서 2주일, 2주일에서 일주일. 2 aydan bir aya, bir aydan 2 haftaya, 2 haftadan ise bir haftaya düşüyor. 그리고 언젠가는 그게 주기가 하루에 한 번씩 맞는 날이 올 거고 Daha sonra ise bu aralık her gün bir kez eşleşme alacağınız zamana geliyor. 그게 하루에 한 번씩 맞다가 30만에서 70만으로 넘어가고 점점 이게 수당이 커지는 거예요. Daha sonra ise bu 300 binden 700 bine aktarılıyor ve daha sonra böyle gittikçe de sizin komisyonlarınız büyüyor. 근데 여러분 회사 다니시는 분들은 알잖아요. 회사에서 그만두면은 회사에서 돈 안 주잖아요. Bir şirkette çalışan kişiler bilir, bıraktığınızdan size para vermezler. 근데 애터미에서는 그만둬도 여러분들이 돈을 계속 주는 거예요. Ama Atomi'de siz Atomi'yi bıraksanız bile size vermeye devam ediyor. 그게 애터미의 비전이에요. İşte bu da Atomi'nin vizyonu. 지금 애터미 그 한국에서 하시는 분들 중에서 로얄 마스터 이상 분들 굉장히 많거든요. Şu an Kore'de Atomi'yi yapan kişiler arasında Royal Master ve üstü olan çok fazla insan var. 근데 그 굉장히 많은 로얄 마스터들 중에 로얄 마스터, 크라운 마스터, 임페리얼 마스터 중에서 정상적으로 애터미 일을 하는 사람들이 몇 명이나 있을까요? Tabii bu çok fazla Royal Master ve ileri seviyesinde olan kişilerin hangisi böyle yani her gün sabah uyanıp sıkı bir şekilde Atomi işini yapıyorlardır. 애터미 일 열심히 하시는 분들 많이 없어요. Şu an Atomi işini sıkı çalışarak yapan kimse yok. 병원에 계신 분들이 아마 더 많을 거예요. Şu an hastanede olan çok daha fazlası. 병원에 계시는데도 돈을 받으시는 거예요. Hastanede yatsalar bile para kazanıyorlar. 그리고 심지어 몇 분은요, 의식도 없으세요. Değişik bu ya. 그 병원에 이렇게 누워가지고 아파가지고 의식이 없어. 아예. Hatta birkaçının bir hastanede yattığı halde bilinci bile yok. 그러면요, 여러분, 이게 바로 애터미의 비전 아닌가요? Sizce bu da Atomi'nin vizyonu değil mi? 그분들이 그 로얄 마스터 뭐 이 순간까지 계속 열심히 했을까요? 절대 안 그래요. Onlar da aslında bu Royal Master seviyesine veya üstüne kadar sürekli olarak çok sıkı mı çalışmışlardır? 어떤 사람은요, 샤론 로즈 마스터, 어떤 사람은 스타 마스터, 이 순간에서 끝나요, 사업이. Bazı kişiler için Sharon Rose Master'lıkta, bazı kişiler için Star Master olunca işleri bitiyor. 이거는 멤버십의 차이예요. Bu da sizin oluşturduğunuz tüketici grubunuza göre size ve hani sizin özgürlüğünüz. 여러분, 스타 마스터, 뭐 샤론 로즈 마스터까지 올라갔는데 내 왼쪽과 오른쪽에 저같이 애터미에 미친 사람들이 한두 명씩 있으면 여러분 그룹이 점점 커질까요? 아니면 작아질까요? Siz Sharon'lar veya Star'lar gittiğinizde sizin ekibinizde sizin gibi Atomi için deliren ve sıkı çalışan sağda 2 kişi, solda 2 kişi olsa sizce işiniz çok daha mı ileri gider yoksa bir şey fark etmez mi? 점점 커져요. Gitgide büyüyor. 여러분들이 애터미 사업을 안 하시더라도 그냥 이 사업은 여러분 그룹은 계속 커져요. Yani siz o ana itibaren Atomi işi yapmasanız bile grubunuz büyümeye devam ediyor. 그래서 애터미를 우리가 해야 되는 거예요. Biz de bu yüzden Atomi işini yapmalıyız. 회사는 평생 다녀야 되는데 애터미는 끝이 있어요. Bir şirkette sürekli olarak çalışmanız gerekiyor ama Atomi'nin bir sonu var. 내 왼쪽과 오른쪽에 나같이 애터미에 미친 사람을 찾는 그런 일이에요. Benim sağımda ve solumda benim gibi Atomi için deliren kişileri bulma oyunu aslında. 찾았다고 끝이 아니라 그 사람을 제대로 교육시키고 나같이 진짜 애터미에 미친 이런 사람을 계속해서 트레이닝 해가지고 사업을 잘할 수 있도록 도와주는 일이에요. Yani o iyi kişileri bulduğunuzda onu öyle bırakacağınız değil, o kişilere eğitim verip sizin gibi Atomi için deliren sıkı bir çalışan hani buna sıkı bir çalışan yapmak için ona eğitim vermelisiniz. 처음에는 애터미 물건을 막 팔려고 할 수 있어요. 물론 그거는 상황마다 사람마다 다르기 때문에 다른데 그럴 수 있어요. Tabii ki ilk baştan başladığınızda Atomi ürünlerini satmaya çalışabilirsiniz. Bu insandan insana değişiyor ve herkesin özgürlüğü.
근데 물건을 판매하는 것만으로는 절대로 다이아몬드 마스터, 샤론로즈 마스터 이상으로는 안 돼요. Ama sadece ürün satmakla böyle Diamond Master'lıkla Sharon'luktan ileriye gidemezsiniz. 결국에는 나같이 이렇게 애터미를 열심히 하는 파트너가 필요한 거거든요. Sonunda sizin gibi Atomi için sıkı çalışan partnerlere ihtiyacınız olacak. 물건만 판매하는 사람을 계속 데리고 올 수는 없어요. 왜냐면은 물건을 잘 판매하는 사람은 사실 세상에 그렇게 많지가 않아요. Sürekli olarak iyi satış yapan kişileri bulamazsınız. Çünkü dünyada o kadar iyi satış yapan fazla kişi yok. 나같이 애터미의 비전을 잘 전달할 수 있는 그런 사람을 찾는 거고요. 이 사업은 그래서 교육 사업이에요. 비전 전달하는. Benim gibi bu Atomi ile ilgili bilgileri iyi bir şekilde aktaran kişileri bulmam gerekiyor. Çünkü bizimki aslında bir bilgi aktarım işi. 그래서 이 사업은요. 굉장히 오랜 시간이 걸리지 않고요. 진짜 짧으면 2년, 길면 3년이면 끝나요. İşte bu yüzden aslında Atomi işi fazla sürmüyor. Çok hızlıysanız 2 yılda, yavaş yavaş yapıyorsanız 3-4 yılda bitiyor. 회사 다니면은 평생 다녀야 되는데 애터미 해가지고 2, 3년에 끝난다고 하면은 대박 아닐까요? Bir şirkette çalışsaydınız hayatınız boyunca çalışacaktınız ama Atomi denen bu şirkette 2-3 yıl çalışmak aslında mükemmel bir şey değil mi? 이 2, 3년 만에 내 인생, 그리고 내 가족의 인생, 그리고 내 자식들까지 인생이 바뀌어지는데 정말 대단한 거잖아요. Yani bu 2 yıl içerisinde benim hayatım, benim ailemin hayatı ve çocuklarımın geleceği değişebilir. Gerçekten mükemmel bir şey. 근데 이 짧은 사이에 이걸 이루려고 하면 힘들겠어요? 안 힘들겠어요? Ama bu kadar şeyi 2 yıl içerisine sığdırdığınızda bu zaman sizin için zor mu geçer, kolay mı geçer? 물론 힘들어요. Tabii ki zor olacak. 근데 너무 힘들지도 않아요. Ama çok çok zor da değil. 그렇다고 또 너무 쉽지도 않아요. Ama çok çok kolay da değil. 제가 해보니까 저는 그렇게 사실 그렇게까지 막 어렵진 않더라고요, 사실. Ben kendime baktığımda o kadar zorlayıcı değildi. 왜냐면 회사는 평생 다녀야 되는데 애터미는 어떻게 보면 이 짧은 사이에 내 인생을 바꿀 수 있는 그런 사업이잖아요. 저는 그래서 재밌게 했어요. O yüzden ben düşündüğümde bir şirkette olsaydım hayatım boyunca böyle bunu yapıp bu zorlukları yaşayacaktım ama burada sadece 2 yıl 3 yıl içerisinde bu kadar zorluğu sığdırıp bitirebilirim. O yüzden dayanırım dedim. 여러분, 인생을 바꿀 정도의 그런 일이라면은 보통은 사업이에요, 사업. Eğer hayatınızı değiştirebilecek bir şeyse sonuç olarak bu da bir iş. 사업 잘 되면은 좋은 건데 안 되는 사람 훨씬 많아요. Normalde aslında bir iş ticaret yaptığınızda iyi yaparsanız sizin için çok çok iyi ama kötü yapamayan, başaramayan çok daha fazla insan var. 여기 사업 해보신 분들은 알잖아요. 투자금 엄청나게 들어가잖아요. Sizler de burada biliyorsunuzdur bir ticaret yaptığınızda ne kadar yatırım yapmanız gerektiğini. 그리고 사람 관리해야 되잖아요. İnsanları da yönetmeniz gerekiyor. 이 사람 월급 더 줘야 되고 이 사람 갑자기 막 그만둔다 그러면 어떻게 하나 이런 걱정 다 해야 되잖아요. Bu kişilerin maaşlarını ayarlamalı, birisi anında bıraktığında o kişi için aslında hani ne yapacağınızı düşünmelisiniz. 그게 얼마나 어려워요. 쉽지 않잖아요. Bu da aynı şekilde çok zor, kolay bir şey değil. 근데 애터미는 그런 게 아니잖아요. Ama tabii böyle değil. 애터미는 그냥 진짜 나 같은 파트너 그냥 교육하고 관리하는 그런 일이에요. Tabii sadece benim gibi partnerlere eğitim verip onu yönettiğim bir iş. 제품 쓰는 거 잘 관리해주고 Ürün kullanmasını iyi yönetip, 어떻게 쓰는지 알려주고 nasıl kullanacağını öğretip, 애터미 회원 가입하는 방법 알려주고 Atomi ile üye olma yöntemini öğretip, 어떻게 수당 받는지 알려주고 nasıl komisyon alacağını öğretip, 그런 기본적인 것들을 하나하나씩 알려줘요. böyle temel şeyleri birer birer öğretmelisiniz. 제가 지금 그런 거 할까요? Sizce ben şu an bu işleri yapıyor muyumdur? 제가 누구 막 이렇게 터키 막 회원 막 가입시키고 제가 그런 일을 할까요, 지금? Şu an Türkiye'den birini alıp sizce onu üye yapmayı hani üye yapıyor muyumdur ben? 저는 그런 일 지금 아예 안 해요. Ben şu an yani bu işleri hiç yapmıyorum. 만약에 제가 애터미를 처음 시작했는데 저희 아버지가 당시에 로얄 마스터였는데 저희 아버지가 밖에서 칫솔 치약 들고 다녔으면 제가 애터미를 했을까요? Atomi'ye ilk başladığımda yani başlamadan önce babam Royal Master'ken o seviyedeyken diş macunu diş fırçasıyla birileriyle bulaşıp sürekli olarak yanında onu gezdirseydi sizce ben bu işe başlar mıydım? 전 절대 안 했을 거예요. Hayatta böyle bir şey yapmazdım. 그쵸, 로얄 마스터가 됐는데 밖에서 칫솔 치약을 들고 다니면은 나도 그럼 로얄 마스터가 되면 칫솔 치약을 들고 다니는 거 아니야? 이 생각을 했을 거 아니에요?
Royal Master seviyesine gelmiş ama diş macun, diş fırçasıyla onunla hani o kişileri bazı kişiler tanıtım yapmak için geziyor. Demek ki ben de Royal seviyesine gelirsem böyle olacağım deyip yapmazdım. 네. 저희 아버지는 지금 아무것도 안 하세요. Şu an babam hiçbir şey yapmıyor. 저도요. 저도 지금 Ben de, 딱히 이렇게 뭔가를 안 해요, 사실. ben de yani düşününce şu an çok böyle bir şey yapmıyorum. 네. 그래서 여러분 이 애터미 사업에는요, 다 그 끝이라는 게 있거든요. O yüzden aslında Atomi'nin nereden bakarsanız bakın bir sonu var. 저는 그런 사람들한테 교육시키고 회원가입시키고 이런 거를 끊임없이 해가지고 나 같은 파트너를 제대로 교육을 시켰고 만들었기 때문에 제가 이 일을 이제 안 해도 되는 거예요. Ben sürekli olarak partnerlerime nasıl üye yapılacağını, nasıl yöneteceğini öğretip sürekli eğitim verdiğimden ve benim gibi partnerler oluşturduğumdan dolayı şu an hiç iş yapmasam da olur. 처음에 그 사람을 만들기까지 그 시간이 오래 걸렸던 거죠. Tabii ki ilk başta bu insanları hani bu şekilde oluşturmak zaman aldı. 근데 그 사람이 나같이 이렇게 복제가 되고 비전을 제대로 아니까 이제는 제가 아무것도 안 해도 되는 거죠, 사실은. Ama o kişi aynı şekilde beni kopyaladığından ve işi sürekli düzgün yaptığından dolayı artık ben bir şey yapmasam da olur. 제가 사실 처음에 터키에 가서 이렇게 후원을 다닐 때 하티제랑 다닐 때 힘들었어요. 왜냐면 하티제한테 설명을 하고 또 얘기를 해야 되는데 이게 처음에는 아예 모르니까 힘들었죠. Tabii ki ben ilk Türkiye'ye ekipleri hani üyelerimi desteklemeye geldiğimde Hatice ile seyahat yaptık. Çünkü bir şey hani tam olarak bir şeyleri bilmiyordu ve sürekli öğretip açıklamak durumundaydım. 근데 지금은 사실은 편하죠. 이제는 제가 뭘 말 안 해도 하티제가 알아서 다 해주니까. Ama şu an hiçbir şey yani Hatice söylemese de ben hani kendi bildiğini anlatıyor. 네, 그래서 우리가 이 애터미 사업을 해야 되는 이유가 바로 이거예요. İşte bizim de Atomi'yi yapmak için sebebimiz direkt olarak bu. 내가 편해지려고. Kendinizi rahat ettirmek için. 우리가 일을 하면은 여러분 얼마나 몇 살까지 일을 하겠어요, 사실. Normalde bir işte çalışsanız kaç yaşına kadar çalışacaksınız? 나이 들어서 일하면 더 힘들잖아요, 사실. Yaşlandıkça iş yapmak çok daha zor. 근데 이 애터미로 멤버십을 어느 정도 쌓아놓고 나 같은 파트너가 복제가 되면은 일을 할 일이 없으니까 너무 편한 거예요. Ama Atomi içerisinde grubunuzu oluşturup kendiniz gibi partnerler yaptıktan sonra hiç iş yapmazsanız bile çok rahat. 그리고 이 일이 좋은 게 뭐냐면은 진짜 전 세계에 정말 많은 사람들을 알 수 있어요. Ve bu işin diğer bir güzel yanı ise dünyanın her yerinden yeni insanlar tanıyabilirsiniz. 제가 만약에 그냥 보통 회사를 다녔으면은 당연히 터키에 계신 분들을 몰랐겠죠. Ben normal bir şirkette çalışsaydım Türkiye'de yaşayan sizleri bilmeyecektim. 근데 이 애터미를 하면요, 전 세계에 정말 많은 사람들을 알 수 있게 되고요, 친구가 되고요. Ama bu Atomi'yi yaptığım için dünyanın her yerinde yeni insanlar tanıyorum ve arkadaşlarım oluyor. 그 사람들이 나를 엄청 반겨줘요. Ve o kişiler de bana gerçekten iyi geliyorlar. 이런 일이 어디 있어요? Böyle bir iş nerede var? 그래서 여러분 애터미를 하시면서 진짜로 여행도 하시고 일도 하시고 정말 모든 거를 다 가져갈 수 있어요. Bu yüzden Atomi işini yaparak seyahat de yapabilirsiniz. Yeni farklı şeyler de deneyimleyebilirsiniz. Düşündüğünüz her şeye sahip olabilirsiniz. 제가 보니까요, 정말 빨리 끝나시는 분들은 1년 만에 끝나시는 분들도 있더라고요. 오토세일즈 마스터까지. Bu yüzden ben hani baktığımda, gözlemlediğimde gerçekten çok hızlı bitiren kişiler de var. O hani 2 yıl içerisinde, Otosales Master olana kadar. 그분 같은 경우에는 다른 네트워크를 하셨던 분이라서 기존에 본인이 같이 일을 하시던 분들을 다 데리고 오시더라고요. Bu kişi daha önce network yapan biri olduğu için orada beraber çalıştığı kişilerin hepsini getirdi. 그분한테는 편했겠죠, 애터미가. 얼마나 쉬웠겠어요. 무료 가입에다가 포인트도 안 날라가고. Aslında o kişi için Atomi ne kadar basittir. Hem bedava üyelik yaptırıyor hem de puanlar hiç kaybolmuyor. 제품도 좋고. Ürün de güzel. 그러니까 그분은 자기 그냥 그룹을 데리고 와가지고 바로 그냥 성공을 하시더라고요. O kişi de direkt olduğu grubu hani normalde önce sahip olduğu grubu getirerek direkt başarılı oldu. 근데 그렇다고 네트워크 출신이 아닌 사람들이 성공을 못하는 건 절대 아니에요. Ama sadece bunu baz alarak daha önce network yapmamış kişiler başarısız olur diyemeyiz. 저도 그렇고요. Ben de aynı şekilde. 그냥 하다 보면은 내 아래에 좋은 사람이 나와요. Sürekli olarak devam edip yaptığınızda iyi insanlar alt ekiplerinizde çıkıyorlar. 그리고 중요한 거는 나보다 못한 사람을 찾는 게 아니라 나보다 나은 사람을 여러분이 찾아다녀야 돼요. Ve burada aslında önemli olan şey sizden daha az yapan kişiyi değil de sizden çok daha iyi olan kişiyi bulmalısınız.
그쵸. 나보다 뭐가 나은 사람은 당연히 내 그룹을 성장시킬 수 있으니까 그런 사람들을 찾으러 다녀야겠죠. Bu da doğal olarak sizden daha iyi bir şey yapan ve bir tarafta uzmanlığı olan kişiler aslında sizin grubunuzu büyütürler sizden daha iyi oldukları için. 그런 사람들을 끊임없이 관리를 하는 거예요. Siz sadece o kişileri sürekli olarak yönetmelisiniz. 네. 처음에 제 동생 스코도 저한테 애터미를 듣고서 절대 이 사업을 안 한다고 했어요. Benim kardeşim de Atomi'yi duyduğunda hayatta bu işi yapmayacağım demişti. 그래서 제가 스코를 엄청나게 얘기를 하면서 꼬셨어요. Bu yüzden ben de sürekli olarak Sko ile konuşup peşinden koştum. 그래서 지금 엄청 열심히 하잖아요. Şu anda çok sıkı çalışıyor. 저희 아버지도 저를 사실은 오래 전부터 애터미를 얘기했는데 제가 안 했어요. Benim babam da aynı şekilde uzun zaman benimle Atomi hakkında konuştu ama ben reddettim. 저도 할 그 필요성을 못 느꼈어요. 내가 굳이 왜 해야 되지라는 생각을 했는데 제가 이제 회사를 다녀보니까 느낀 거예요. Ben bunu niye yapayım deyip sürekli olarak düşündükten sonra bir şirkette çalışırken bunu hissettim. 네, 그래서 여러분 거절은 당연한 거예요. Bu yüzden sizin de red yemeniz çok doğal bir şey. 왜냐면 그 사람은 잘 모르니까요. Çünkü o kişi iyi bilmiyor. 그렇다고 제가 뭐 아버지가 싫었던 건 절대 아니에요. 그냥 이 애텀이라는 회사에 대해서 잘 몰랐기 때문에 거절을 했던 거죠. Yani ben nasıl babamı sevmediğim için değil, Atomi şirketini iyi bilmediğim için reddettim. 근데 알고 나니까 굳이 내가 안 할 이유가 없겠는데라는 생각이 하는 거예요. Ama öğrendikçe de bu işi yapmamak için sebebim yok diye düşünmeye başladım. 제가 저희 아버지를 거절했다고 해가지고 제가 저희 아버지를 싫어한 건 아니에요. 그냥 애터미가 뭔지 몰랐기 때문에. Benim babamı reddetme sebebim babamı sevmediğim için değil, Atomi işini bilmediğim için. 그래서 여러분 누구한테 얘기했는데 거절하시면은 그거 당연하다고 생각을 하세요. O yüzden sizler de birilerinden reddettiğinizde bunun çok doğal bir durum olduğunu düşünün. 저는 사실 애터미 얘기했는데 바로 하시는 분들 보면 되게 신기하더라고요. O yüzden ben böyle Atomi ile ilgili konuşur konuşmaz direkt kabul eden insanlar bana çok daha ilginç geliyor. 네, 그래서 여러분 거절을 오히려 여러분들이 경험치를 쌓는 그런 시간이라고 생각을 하시면 좋을 것 같아요. O yüzden sizin reddedilmelerinizi deneyim yapabildiğiniz, tecrübe biriktirebileceğiniz bir zaman olarak düşünmelisiniz. 이게 처음부터 너무 잘 되시는 분들은 파트너한테 그 어드바이스를 조언을 못 해줘요. İlk baştan beri iyi giden insanlar, yani hiçbir sorunla karşılaşmamış kişiler partnerlerine böyle iyi tavsiye veremiyorlar. 그래서 여러분이 실패를 좀 해보셔야 돼요. O yüzden biraz başarısız olmanız gerekiyor. 여러분이 다 잘 되면은 여러분 파트너는 할 말이 없어요. 여러분들한테 물어봤는데 여러분이 난 다 잘 됐는데 너는 왜 안 돼? 너는 왜 이렇게 너만 안 돼? 아마 이러실 거예요. Sürekli olarak hiçbir sorunla karşılaşmadan başarılı olduğunuzda ve ileride partneriniz bir sorun yaşayıp geldiğinde bende hiçbir sorun olmamıştı, sende niye böyle olmuyor, sen beceremiyorsun diye bu şekilde diyalog olacak. 근데 저는요 다 이렇게 어드바이스를 해줄 수 있어요. 왜냐면 저는 실패를 엄청 많이 해봤거든요, 사실. Ama ben her durumda gerekli tavsiyeleri verebilirim çünkü çok başarısız oldum. 아마 여러분들은 제가 얼마나 많은 실패를 했는지 아마 모르실 거예요. Siz benim ne kadar başarısız olduğumu tahmin bile edemezsiniz. 터키 말고도 굉장히 많은 나라들을 했었고 잘 된 데도 있는데 안 된 데도 엄청 많아요. Sadece Türkiye değil, çok fazla ülkede aslında bu işe başladım. İyi gidenler de vardı, hiç gitmeyenler de vardı. 근데 제가 잘 안 된다고 이 애터미 사업을 포기했었으면 아마 저는 여기 없었을 거예요. Ama ben zaten olmuyor deyip Atomi işinden vazgeçseydim şu an burada olmazdık. 근데 모든 일이 그렇지 않나요, 여러분? 이 애터미뿐만 아니라 공부도 다른 사업도 내가 안 된다고 포기하면 그냥 끝 아니에요? Sadece Atomi için değil, hayattaki her şey için. Bir ders çalışmakta, bir işi yapmakta siz vazgeçerseniz zaten orada sonunuz olur. 포기하지 않고 끈질기게 일단 해봐야 되잖아요. O yüzden hiçbir şekilde vazgeçmeden sürekli olarak devam etmek gerekiyor. 저도 그래서 포기하지 않고 끝까지 한 거예요. Ben de bu yüzden vazgeçmeyip sonuna kadar devam ettim. 제가 해보니까 애터미만한 일이 없더라고요. 그래서 저는 그냥 한 거예요, 애터미를. Ben de araştırdığımda Atomi yapılacak bir işti. Bu yüzden ben de yapıyorum. 이 애터미 사업은요, 여러분이 확신이 있어야 돼요. Sizin bu Atomi işini yaparken kesinlikle bir inancınız olmalı. 여러분이 애터미가 아니라 다른 더 괜찮은 일이 있으면은 그걸 하시면 되는데 그런 게 없으면 반드시 애터미를 해서 성공을 하겠다는 그런 확신이 필요한 거예요. Atomi olmasa bile başka bir işte de benim bildiğim başka bir işte de ben bu şekilde başarılı olabilirim diyorsanız o işi yapmanız da çok doğru. Ama herhangi bir seçeneğiniz yoksa Atomi'de ben başarılı olacağım diye kendinize inanmalısınız. 그리고 이 애터미 사업을 하시면서 여러분이 반드시 목표를 만드셔야 돼요.
Ve siz bu atom işini yaptığınız süre boyunca her seferinde amacınızı belirlemeniz gerekiyor. 회사는 다니면은 내가 매일매일 해야 되는 일을 알려주잖아요. Bir şirkette çalıştığınızda size her gün yapmanız gereken şeyleri söylüyorlar. 내가 정해진 어떤 일이 있잖아요, 회사는. Sizin belirli bir belirli bir göreviniz var. 근데 애터미는 그런 게 없잖아요. Ama Atomi'de böyle bir şey yok. 그래서 여러분이 내가 언제 이런 직급을 가고 내가 이런 거를 달성하기 위해서 하루에 사람을 몇 명 만나고 이런 거를 여러분이 정하셔야 돼요. Bu yüzden sizler de kendi hedefinizi belirleyip ben bu kariyere gitmek için ne yapmam gerekiyor? Her gün kaç kişiyle buluşmam gerekiyor? Bunları belirlemelisiniz. 그래서 여러분이 이 직급 도전하는 거를 목표 설정을 하시고 스폰서랑 얘기하시고 항상 플랜을 짜셔야 된다는 거예요. Bu yüzden siz de meydan okumalarda sürekli olarak hedeflerinizi belirleyip planınızı yapıp sponsorunuzla paylaşmalısınız. 저도 처음에 직급 도전 뭔지 몰라서 무서웠어요. Ben de tabii ki ilk başta meydan okumanın ne olduğunu bilmediğim için çok korkmuştum. 이걸 굳이 왜 해야 되나 이런 생각을 했어요. Niye durduk yere bunu yapayım diye çok düşündüm. 근데 이걸 하셔야지 여러분 사업이 성장을 하셔요. Ama bunu yapmalısınız ki işiniz büyüyebilsin. 이런 직급 도전을 하는 와중에 여러분이 포인트를 아래에 있는 사람들한테 넣어줄 수 있고요. Siz meydan okuma yaptığınız süre boyunca çıkan PV'lerde partnerlerinize paylaştırabilirsiniz. 그리고 그때 포인트를 받아가지고 아래에 있는 사람들이 돈을 버시는 분들도 생길 거고요. Siz bu puanları aldıkça alt ekiplerinize para kazanan kişiler de ortaya çıkacaktır. 진짜 이게 애터미가 돈이 되는 사업이네? 그러면서 비전을 느끼시고 애터미 사업을 하시는 분들도 생길 거고요. Demek ki Atomi gerçekten para kazanan bir işmiş diye düşünüp bu işe başlayan kişiler de olacaktır. 그러면서 여러분 애터미 그런 멤버십이 성장을 하는 거예요, 그룹이. İşte bu şekilde sizin grubunuz oluşum bu şekilde büyüyecek. 직급 도전 없이는 절대 성장이 크게 없어요. Bu yüzden meydan okuma olmadığı sürece grubun büyümesi öyle büyük şekilde gerçekleşmez. 그리고 내 파트너가 나왔는데 직급 도전을 하고 싶다는데 내가 안 해봤으면 내 파트너를 어떻게 가이드를 해줘요? Daha sonrasında partneriniz meydan okumak istediğini ama siz hiç meydan okumadığınız için deneyiminiz olmadığını düşünün. Bu sefer nasıl o kişiye rehberlik edeceksiniz? 여러분이 그렇게 직급 도전을 해서 성장을 하시면요, 어떤 일이 생기냐면요. Siz böyle sürekli meydan okuma yapıp grubunuzu büyütürseniz ne oluyor diye sorarsanız. 여러분 팀에, 여러분 그룹에 저같이 애터미에 미친 사람들이 나와요. Sizin grubunuzda olduğunuz takımda benim gibi Atomi için deliren kişiler ortaya çıkıyor. 그럼 그분들이 애터미를 성공하기 위해서 계속해서 직급 도전을 하실 거고 그런 분들로 인해서 여러분이 자동으로 직급을 계속 유지를 하실 거예요. Bu kişiler de Atomi ile başarılı olmak için sürekli olarak meydan okumaya başlayacaklar ve siz de artık otomatik olarak meydan okuyacaksınız. 그래서 여러분이 그걸로 인해서 진짜로 어느 정도는 사업을 안 하더라도 그룹이 커지는 그런 일을 겪으실 거예요. İşte bu süre geçtikten sonra da bir seviyeden sonra siz iş yapmasanız bile para kazanabileceğiniz o evreye geleceksiniz. 네, 그래서 여러분 저는 사실 애터미 사업을 해보니까요, 회사 다니는 것보다 더 쉬웠어요. Ve ben Atomi işini yaptığımda gördüm ki normal bir şirkette çalışmaktan çok daha kolay. 왜냐하면 회사 다니면은 진짜 솔직히 너무 힘들거든요. Çünkü bir şirkette çalışırken gerçekten çok yorucuydu. 회사 다녀서 일단 부자 된 사람 없고요. Olarak bir şirkette çalıştı diye zengin olan kimse yok. 그리고 스트레스 많이 받고 Çok da stres oluyorsun. 나보다 똑똑한 사람들, 나보다 일 잘하는 사람들, 그런 굉장한 사람들이 회사에 들어오는데 그런 데서 경쟁을 해야 되는 거잖아요. Sizden daha çalışkan, daha akıllı kişiler, işi daha iyi yapan kişiler sürekli olarak şirkete girdiğinde bir rekabet ortamı oluşuyor. 저는 근데 그런 경쟁하는 데서 제가 이길 자신이 없었어요. Bu yüzden ben de böyle rekabet ortamında hiçbir zaman kazanacağım diye bir güvenim olmadı. 그리고 만약에 여러분이 사업을 하시는 분이면은 여러분이 예를 들어서 카페를 가지고 있으면은 근처에 다른 카페가 생기면 어떡해요? Bir ticaret yaptığınızı, bir kafe işlettiğinizi düşünün. Yakında bir yere daha iyi bir kafe açılırsa ne yapacaksınız? 다른 카페 생기면 경쟁해야 되잖아요. Başka bir kafe açıldıysa rekabet etmek durumundasınız. 거기보다 더 광고해야 되고 거기보다 더 싸게 해야 되고 막 그런 걸 해야 될 거 아니에요. Sizden daha iyi reklam yapmalısınız. Ürünleriniz daha iyi olmalı ve daha ucuza satmalısınız. 그쵸? 사업하는 분들은 그런 걱정을 하잖아요. Aynı ticaret yapan kişilerin endişeleri aynı.
네, 근데 이 애터미는요, 내 파트너가 나보다 괜찮은 사람, 좋은 사람이 나오기 때문에 성공을 하는 구조잖아요. Anatomide ise partnerim benden çok daha iyi yaptığı için benim başarılı olduğum bir yer. 저한테 지금 굉장히 많은 파트너들이 있는 거 여러분도 아시잖아요. Şu an benim çok fazla partnerim var. Sizler de biliyorsunuz. 근데 그분들이 저보다 잘하니까 당연히 제 그룹이 커지는 거예요. 다들 아시죠? İşte o kişiler benden çok çok daha iyi oldukları için benim grubum büyüdü. Bunu tahmin edebilirsiniz. 제가 잘해서 그런 게 아니라 제가 잘한 거는 저는 포기하지 않고 애터미를 했던 거예요. Bu ben iyi yaptığım için gerçekleşmedi. Benim tek yaptığım şey vazgeçmeden atomiye devam etmekti. 결국에는 이 애터미의 무한 단계 시스템 덕분에 내가 리크루팅을 안 하더라도 내 파트너들이 리크루팅한 친구들도 다 나의 그룹으로 인정을 해주기 때문에 내가 성공을 한 거예요. Atomide sonsuz seviye olduğundan dolayı ben direkt konuşmasam, direkt buluşmasam bile benim partnerlerim bunu yaptığım için benim grubum bu şekilde büyüyecek ve onlar da aynı benim yaptığım üyeler gibi tamamlandığı için de ben hiçbir şey yapmadan para kazanabilecektim. 그게 저한테만 일어난 일이 아니고요. 저희 지금 한국에 있는 모든 성공자분들이 다 그런 일이 일어났어요. Bu sadece benim için gerçekleşen bir olay değildi. Şu an Kore'de bu işte başarılı olan herkes için aynı şey oldu. 여러분들도 당연히 그렇게 되실 거예요. Sizler de kesinlikle öyle olacaksınız. 중요한 거는 제가 말했던 것처럼 포기하지 않고 해야 되는 거예요. Burada önemli olan şey ise biraz önce söylediğim gibi vazgeçmeden sürekli olarak yapmak. 지금 한국도 그렇고 아시아에는 진짜로 애터미로 돈을 버시는 분들이 진짜 너무 많아요. Şu an Kore'de dahil Asya tarafında atomiden büyük paralar kazanan çok fazla insan var. 근데 유럽에는 오토 세일즈 마스터가 이제 막 생기고 있어요. Ama şu an Avrupa'da Otosales Master daha yakında çıkacak. 저는 사실 굉장히 아쉬워요. O yüzden ben de çok üzülüyorum. 유럽에 계신 분들 당연히 더 먼저 알았다면 더 많이, 더 빨리 이렇게 되셨겠죠? Sizler çok daha önce öğrenseydiniz o kişiden çok çok daha hızlı olabilirdiniz. 지금 튀르키예 통해 가지고 굉장히 많은 분들이 독일, 네덜란드, 프랑스, 많은 유럽 국가들이 지금 가입을 하고 있고요. Yani Türkiye sayesinde çok fazla hani Avrupa'da bulunan çok fazla ülke Almanya, Hollanda, Fransa gibi sürekli olarak hani kayıt yapan çok fazla kişi sayısı artıyor. 이 국가들에도 앞으로 굉장히 많은 오토 세일즈 마스터들 그리고 그 위에 직급들이 나올 거예요. Tabii ki bu ülkeler içerisinden de Otosales Master'lar ve üst kariyerler sürekli olarak çıkacak. 네, 그러면요, 여러분, 그 진짜로 여러분이 일을 안 하더라도 돈이 나오는 그런 굉장한 멤버십을 만들 수 있다는 거예요. Siz de bunlar sayesinde iş yapmasanız bile para kazanabileceğiniz bir sistemi oluşturabilirsiniz. 네, 그래서 여러분, 다른 회사에서는 이게 절대 안 되는데 애터미에서 가능한 거예요. Diğer şirketlerde bu mümkün değil ama Atomi sayesinde mümkün. 그래서 애터미가 2009년에 설립했는데 벌써 글로벌 랭킹 10위인 거예요. Bu yüzden aslında Atomi 2009 yılında kurulmasına rağmen global şirketler listesinde de ilk onda. 아메이나 뉴스킨이나 허벌라이프나 그런 회사들 굉장히 오래됐어요. Medium, Nuskin'dir ya da Herbalife'dir. Bunlar bu şirketler açılalı çok uzun yıllar oldu. 글로벌 비즈니스 안 돼요. Bunlarda global iş olmuyor. 근데 애터미 되잖아요. Ama Atomi'de oluyor. 근데 이 애터미가 유럽에 들어간 지 얼마 안 됐잖아요. Ama Atomi'de Avrupa'ya gireli çok fazla olmadı. 그래서 여러분이 진짜 이 굉장한 정보를 들으신 거예요. İşte bu yüzden siz de çok önemli bilgileri duyuyorsunuz. 이 굉장한 이 애터미라는 도구를 어떻게 사용하는지는 여러분의 자유예요. Bu yüzden bu önemli bilgi olan Atomi'yi nasıl kullanacağınız da sizin özgürlüğünüz. 네, 그래서 여러분, 저는 당연히 여러분들도 저같이 성공할 수 있을 거라고 저는 생각을 하고요. Bu yüzden sizlerin de ben gibi başarılı olacağını kesinlikle düşünüyorum. 유럽에 계신 여러분들이 아시아에 있는 분들보다 훨씬 빨리 성공할 수 있어요. Bu yüzden Avrupa'da bulunan sizler Asya'da bulunan kişilere göre çok daha hızlı başarılı olabilirsiniz. 왜냐면 아시아에는 애터미를 아시는 분들이 너무나 많은데요. Çünkü Asya tarafında Atomi'yi bilen çok fazla insan var. 유럽에는 애터미를 아시는 분들이 많이 없거든요. Avrupa tarafında ise Atomi'yi bilen çok fazla insan yok. 그러니까 지금 많이 모를 때 여러분의 멤버십, 여러분의 그룹, 여러분의 팀을 만드는 일을 하시는 거예요. Hiç kimse bilmediği bu sırada sizin kendi grubunuzu ve takımınızı oluşturmanız gerekiyor. 지금 애터미 뭐 유럽 뭐 터키에 제품이 많이 없다고 하시는데 이게 완전히 좋은 기회인 거예요. Şu
Şu an Avrupa tarafında atom ürünleri fazla yok gibi şeyler diyebilirsiniz ama bu sizin için çok çok iyi bir fırsat. 제품이 많이 나가 있으면 사람들이 많이 알아요. Çünkü ürünler çok fazla olduğunda çok fazla insan bunları tanıyor. 그렇잖아요. 메이크업 제품도 유럽 분들이 진짜 막 좋아하시는데 아델리카 나가 있으면은 주변에서 아마 가입돼 있고 쓰시는 분들 또는 사업하시는 분들이 많을 거예요. Avrupa tarafı mesela renkli kozmetiği çok seviyor. Bu yüzden Adilika serisi ortaya çıktığında çok fazla kişi zaten mevcutta üye olmuş ve o ürünleri kullanmaya başlamış kişiler olacak. 그래서 지금 제품이 많이 없을 때 여러분이 멤버십을 많이 만들 수 있는 그런 기회라는 거고요. Bu yüzden şu an çok fazla ürün bulunmadığı bu evrede sizin grubunuzu oluşturabileceğiniz çok iyi bir zamanlama. 네, 저는 당연히 여러분들도 굉장히 빠르게 성장을 하시고 성공을 할 거라고 저는 확신을 합니다. Bu yüzden ben de sizlerin çok hızlı bir şekilde başarılı olacağını düşünüyorum. 왜냐면은 제가 여러분들 여기 계신 분들 제 인스타로 몇 번 이렇게 많이 봤는데 진짜 열심히 하시더라고요. Çünkü burada bulunan kişilerin Instagram'larını gördüğümde çok sıkı çalışıyorlar. 진짜 대단하신 것 같아요. Çok mükemmelsiniz. 그렇게 하시면요, 여러분 멤버십 생겨요. Böyle yaptığınızda zaten grubunuz ortaya çıkıyor. 여러분이 계속 그렇게 행동을 하시면 여러분 파트너들이 복제를 해요. Siz sürekli böyle hareket ettiğinizde partnerleriniz de bunu kopyalıyor. 그러면은 그 그룹은 결국에는 성장할 수밖에 없는 거예요. İşte o grupta sonuç olarak başarmaktan başka çaresi kalmıyor. 여러분 이 애터미는요 온라인으로 해도 되고 오프라인으로 해도 되고 그건 여러분 자유잖아요. Aynı şey Atomi'yi offline olarak da yani içeriğin dışı olarak da yapabilirsiniz. Online de yapabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. 온라인도 하시고 오프라인도 하시고 두 개 다 하세요. Bu yüzden çevrim içi de yapın, insanlar yüz yüze de buluşun, o internetten de yapın. 두 개 다 하시면요 결국에는 내가 열심히 하면 주변 사람들이 따라와요. Bunu ikisini de beraber götürün çünkü siz sıkı çalıştığınızda çevredeki kişiler de sizi takip ediyor. 네, 그래서 여러분 딱히 내가 뭔가 mi래에 대한 대안이 없는 사람들은 애터미 지금 하시는 거 정말 열심히 하셔가지고 성공하셨으면 좋겠고요. O yüzden geleceğe dair bir böyle önlemi, tedbiri olmayan kişilerin Atomi'yi seçip gerçekten yapmasını umuyorum. 혹시 여기 처음 오신 분들이 있으면은 애터미 제대로 한번 알아보세요. O yüzden bu toplantıya ilk defa katılan kişiler varsa Atomi'yi iyi bir şekilde araştırın. 네, 그러면 저 여기까지 하겠습니다. Benim diyeceklerim bu kadardı diyor. 감사합니다.